Learning Slovak. Lesson topic, Bathroom Basics. Záchodová misa. A toilet. Záchodová doska. A toilet seat. Toaletný papier. Toilet paper. Držiak na toaletný papier. A toilet paper holder. Umývadlo. A sink. Kohútik. A faucet. Sprcha. A shower. Sprchová hlavica. A shower head. Vaňa. A bathtub. Bidet. A bidet. Kúpeľňové zrkadlo. A bathroom mirror. Kúpeľňová skrinka. A bathroom cabinet. Kúpeľňová polica. A bathroom shelf. Držiak na uteráky. A towel rack. Háčik na uterák. A towel hook. Sprchový záves. A shower curtain. Kúpeľňová rohož. A bath mat. Uterák. A towel. Osuška. A bath towel. Uterák na ruky. A hand towel. Žinka. A washcloth. Župan. A bathrobe. Mydlo. Soap. Mydlo na ruky. Hand soap. Dávkovač mydla. A soap dispenser. Mydelnička. A soap dish. Zubná kefka. A toothbrush. Zubná pasta. Toothpaste. Držiak na kefky. A toothbrush holder. Pohár na kefku. A toothbrush cup. Šampón. Shampoo. Kondicionér. Conditioner. Sprchový gél. Body wash. Kúpacia špongia.
A bath sponge. Fén. A hairdryer. Osuška. Mydlo na ruky. Kúpeľňová polica. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.